has taken up the cause of families, securing settlement for loss of support amounting to 71,230,000. Urhulumente uthi selehlawule imali engaphaya kwe-330 million rand kwiintsapho zamaxhoba esithwakumbe zase-Marikana. Amaqela ezopolitiko atyikitye isivumelwano sobambiswano ngolawulo xa angaphumeleli ukushenxisa i-ANC elulawulweni emva konyulo likazwelonke lonyaka ozayo. I intend, Madam President Cecilia, to set up a panel of experts on netball and football to lead the establishment of this blueprint. Isebe lezemidlalo lithi liza kumilisela igqiza lengcali eliza kuza nezindululo zokuphucula ibhola ekhatywayo yabasetyhini kwakunye nebhola yomnyazi zibe kwinqanaba eliphezulu labahlawulwayo kweli. Namkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelwa Ndamba Indodwa, Ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzonsundu. Urhulumente unike ingxelo ngendima esele ihambile ukubuyekeza iintsapho zamaxhoba aseMarikana eMntla-Ntshona ngabantu abangama-44 abathi babulawa zekwenzakala ama-78 ngethiwa amapolisa ethulula ngerhuluwa kubasebenzi mgodini eLonmin ababekugwayimbo benyanzelisa imivuzo engcono sele kuqenqeleke iminyaka 11 esenzekayo esi siganeko. Ngokwalowo omsebenzi kukwaba amabango kwicandelo lamagqwetha karhulumente, uSolicitor General ukutsho uMnumzana Fedzisani Phandelani sele bezihlawule iintsapho ezininzi ezashiyeka zingenabani wokubeka isonka etafileni emva kokubulawa kwezihlobo nezalamane zabo eMarikana kwiminyaka 11 eyadlulayo. Siri has taken up the cause of families associated with 36 deceased minors, with 34 families securing settlement for loss of support amounting to 71,230,491 rand. Ngokwahlukahlukana kwamabango kube njalo nakumagqwetha amele iintsapho. The total amount that has been paid to Maluleke Msimang via their trust account is 77,034,643.70. The Vets Law Clinic, we paid 3,995,121. Kanti nenkampani yamagqwetha ebangele abantu ababethwayo zebashiyeka benezivubeko nabo sele behlawulwe ngurhulumente. Tlatla attorneys we have paid through its trust account 51,803,863 rands and 66 cents. Ngokamnumzana Phandelani ingapha kwe-300 million imali esele ihlawulwe emagqwetheni weentsapho zamaxhoba aseMarikana. Kodwa uzikhwebule ekuphenduleni imibuzo engokungxengxeza kwiintsapho ngelithi ayingomsebenzi wakhe ukwenza njalo. Sixekiwe ngurhulumente wasentshona koloni isenzo sabahlali sokutshisa isakhiwo sikamasipala ngethiwa beqhankqalazela ukonyuka kwamaxabiso ombane namanzi e-Swellendam ngelixa kubanjwe abantu abangaphaya kwekhulu kuquka nabantwana kolu qhankqalazo. Usixeke kabukhali urhulumente wephondo lasentshona koloni isenzo soqhankqalazo linobundlobongela emva kokuba abahlali base-Swellendam betshise isakhiwo sikamasipala. Devastating effects of what happened, the malicious damage and arson to municipal property, our head office building. This, as you can see, the damage is estimated at the moment at around 25 million rand. That is money that obviously is going not to be available to provide services to our community, which have a negative impact. Abahlali ke bathi inqubo yabo kukonyuka kwamaxabiso ombane namanzi. Into enzekileyo before sithe kakunothiswa ukuthi iunits zombane zinyuke kakhulu eSwellendam, then sabiza i-meeting singabahlali, sacela ucouncil weza kuthi, then samcacisela ukuthi ayikho fair indaba yokuthi
ii-units zinyuke kanjena and kungakhange ku-updatwe mntu ungumhlali. Ukanti bathe kratya kwikhulu abantu ababanjiweyo ngesi senzo kubalulwa kubo nabantwana. We have seen 102 arrests being made. Out of that was 18 children. We have already activated the Department of Social Development yesterday to deal with the juveniles that were arrested, but also the profiling of all of those that are currently in holding so that those perpetrators can be processed as quickly as possible. Abahlali ke babetha phansi ngenqindi besithi baza kuqhubeka noqhankqalazo de kukhululwe abo babanjiweyo yaye nezikhalazo zabo zithatyathelwe ingqalelo. Inkundla kamantye yaseMidrand eRhawutini kwiphondo laseGauteng inike indoda etyholwa ngokuxaxamisa umfundi wesikolo e-Crowthorne Christian Academy ibheyili ye-R2,000. Umama walo mfundi uthi umntwana wakhe unikwe uphumaphele esikolweni ngenxa yenwele zakhe ezohlobo lwe-dreadlocks. Esi siganeko sokutsalwa ngenwele kwale ntombazanana emnyama ngebala neneminyaka eli-13 ubudala liqabane lenqununu emhlophe yesikolo i-Crowthorne Christian Academy sidale Isankxwe. Umzali wexhoba uthi umntwana wakhe usothukile indlela aphathwe gadalala ngayo sesi sikolo watsho isithi unexhala lokuba umntwana wakhe uza kuqala esinye isikolo phakathi enyakeni. Uvakalise ukungaxoli kukhutshwa ngebheyili komtyholwa. With everything that happened today in court, whereby he was taken out at the back of the courtroom, shows exactly that this man is being protected. Amaqela ezopolitiko aphakathi kwabo bebeqhankqalaza befuna ubulungisa. Ucalucalulo ludlangile. Iinwele zethu ngoku caba zizo ngesilwe zona into yoba masingakwazi ukungena endaweni ezithile. So an issue like this is an opportunity for the society to stand up and check where the children are going to school, check the school, check how they are being treated. Our justice system has exposed or demonstrated to us that we're in a country where perpetrators are allowed to go free. Ukanti kusenjalo isebe lezemfundo eGauteng likwacacise ngobume besi sikolo. Their illegality, it's more on them relocating, moving to a new, site without informing us, also changing their name. So that's the illegality part. But when we come into curriculum, they are fine because they are a registered school. Nangona kunjalo kukho amakhwelo okuba esi sikolo sivalwe umphelo. Afikelele kwisivumelwano sentsebenziswano ngelungiselela unyulo likazwelonke lonyaka ozayo amaqela ezopolitiko asixhenxe azibiza nge-Charter for SA naquka iqela le-DA, IFP, i-Action SA, i-Freedom Front Plus, i-Spectrum National Party, United Independent Movement kwakunye ne-Isankxwe. After very robust negotiations that I agreed on a multi-party charter for South Africa, and that we can formally announce a partnership, a pre-election coalition partnership. It's a historical moment for South Africa. This is the first in the modern era of South Africa that a coalition is cobbled together. But just to say it's a historical moment and to commend the maturity of all of the leaders here. It hasn't been easy, but they have presented the best they can be at the individual level. Lieutenant General Tibelo Musikili uthi ingalo yomthetho ayizukuhleka nanye kwezihlekisayo kuye nabani na onokuthi ophula umthetho ngethuba eliliza kube lisindleka inkomfa yamazwe e-BRICS nezakuhlala ngolwesibini weveki ezayo. Lieutenant General uthethe oku kwinkomfa nonondaba ePitoli nalapho bedandalazise umgamo oselugangathiwe lilizwe loMzantsi Afrika uqinisekisa ukhuseleko oluluqilima xa izakubihlelile nkomfa. Lieutenant General Musikili uxelele onondaba ukuba ikomiti yasekwayo ukuqinisekisa ukuba akhuselekile onke amazibuko okungena nokuphuma kweli ihlala amatyeli ngamatyeli. A priority committee comprised of various government departments across all three spheres
has been meeting regularly with all relevant role players to ensure a security plan is developed that looks at transport, route, venue, accommodation, traffic control, sea, land and air border security. Utsho ikikimbisela umnwe ozungula ichele abanokusebenzisa ixesha lenkomfa ukophula umthetho. Members of the public, we caution you against committing any illegal acts, as law enforcement agencies will not hesitate to act against anyone who conducts themselves in an unlawful manner. Watsho eqinisekisa bemibeli ukuba abezomthetho bathe bhazalala yaye bazawuthi qwa ubusuku nemini khona ukuze eli lizwe lisindleke ingqungquthela engenachaphaza. Each and every member deployed has a responsibility and an obligation to execute their respective mandates professionally, impartially, and with integrity. U-Lieutenant General ulebele ngelithi ukuba ikhona imfuneko kungakhwetywa namajoni eli kuza kuncedisa ukugcina ucwangco. Iphondo laKwaZulu-Natal lithi lizaqesha abantu ababalelwa kwi-45,000 phantsi kwephulo lemisebenzi yasekuhlaleni karhulumente. Ukanti inkulu baphathiswa yeli phondo unkosikazi Nomusa Dube-Ncube ithi le yindlela urhulumente wakhe azama ngayo ukugxotha ikati eziko kunye nentswela-ngqesho. Kusenjalo kuphinde kwaphehlelelwa nenkqubo yobuxhaka-xhaka bale mihla neza kwenza ukuba kube lula ukuba ubani afake isicelo sakhe somsebenzi. Inkulu baphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal unkosikazi Nomusa Ncube-Dube ithi urhulumente wephondo wenza kube lula ukuba abantu bafake izicelo zengqesho. Sizothula uhlelo lapho abantu sebezakwazi ukuthi manje uhleli ekhaya lakho uvule ifoni yakho ungene ku website uapplyele noma umuphi umsebenzi ofuna ukuapplyela noma uma ngabe ungenayo iWi-Fi noma ungakwazi ukuthi uziapplyele wena uyakwazi ukuthi ufone inamba yamahala bakuchazele ukuthi ugcwalisa kanjani iform. Ukwathi babambisana nenkampani zabucala ukulwa nentswela-ngqesho. Siyasebenzisana ke futhi nosomabhizinisi manje ukuthi ake sibambisane nosomabhizinisi ukuthi nabo ake bavule amathuba emisebenzi kwenzela ukuthi abantu bakwazi ukuthi baqhasheke nabantu abasha abafuna ukuthi mhlambe nje ayofundela umsebenzi othile noma ayokwenza in-service training naye akwazi ukuvuleleka kulelo thuba. Ukanti abo baxhamlileyo kulamaphulo bathi usici akafani nocwaka. Ekukujabulisa ngale nhlangano le ngalomsebenzi lo kujwasila ayibhengisa iminyaka iyanakekelana ngisho lokushonelwe siyanakekelana. Lokho okuncane osuku ukutholile uyukubonga kodwa siyacela nje ukuthi engasisiza uhulumeni athi ukuthi asiqhubele kancane ngoba lo 2 days lo osetshenzwayo yebo khona kuyatholakala lo 960 kodwa ke sicela ukuthi akukhuphule ke andise kancane. Uhulumende wephondo laKwaZulu-Natal uthi njengoba uqoqosho lweli lungadala amathuba engqesho oneleyo nje kubalulekile ukuba kubekho intsebenziswano phakathi kweenkampani zabucala kwanorhulumente ukuphucula le meko. Iingcali zezempilo zithi abemibeli abanaso isizathu sokonyukelwa ngamaphaphu ngenxa yeengxelo zohlobo olutsha lwentsholongwane ye-COVID-19 i-G.5. Ezi ngxelo zilandela ukwenziwa kovavanyo nolubuye neziphumo ezingqinayo ukuba ngokwenene selukhona olu hlobo lwentsholongwane ye-COVID-19. Ngokwengxelo yombutho wezempilo ehlabathini i-World Health Organization kubhaqwe uhlobo lwentsholongwane entsha ye-COVID-19 e-G.5 kumazwe athe kratya kuma-50 ukusukela ngomhla wesi-8 kule nyanga. Kambe ke umphandi okwayingcungela yezifundo zentsholongwane unjingalwazi Tulio de Oliveira uthi akukho sizathu sakuxhalaba kulandela iingxelo zamva nje zosuleleko lwe-COVID-19 eGauteng. If we have a family member with very advanced age, comorbidity or immunosuppressed, may be wise to get an extra booster of vaccination, but otherwise for the general population, we don't see an increase of severity. Ugqirha ukwabongoze uluntu ukuba luphindele kwisithethe besisetyenziswa ngexesha lobhubhane obeqoqisile ehlabathini. The suggestion at the moment is really about common sense. Yeah, if you have a cold or a flu or the same symptoms that as COVID, maybe stay at home.
Ukanti iimpawu ziquka umqala obuhlungu, impumlo ezivuzayo, ukhohlokhohlo nomzimba oqaqambayo. Iingcali zezempilo ziyibekele ubukhali lentsholongwane. Kanti ke abantu baphefumle ngeli nqaku kumakhasi ethu ezonxibelelwano. Olwam uluvo luthi qha abantu masizigade siyiqaphele into ngabana yona i-COVID ikhona, then sizikhusele zonke zanto esazizixelele sizisebenzise kungoku nje. Mina ngokwami bengifisa ukuthi ngibone isilungisa amaphutha esawenza kulokhu ukudlula. Isifo singabheduki ngendlela esabheduka ngayo sigcina sibulala abantu. Cebisa ukuthi abantu babazikhusele ngoku singeka inobungozi esisifo, ngoba ke safika sinobungozi sawubetha abantu balale down msazi wami. Umuntu kanti ngezikhusela ngoku use-early. Uxhalaba kona sizawuxhalaba, asizungaxhalabi. Ukufa ngokusembizini akhona ingaphezu kuba umuntu ngoku ahlambe izandla zakhe, afake imaski yakhe, azikhusele qha kule COVID. Ziyo ziphele makwenze njani le COVID, awusaze savelelwa madoda, nkosi yami. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu, sebenzisele nombolo ka-WhatsApp nengu-071 670 2548. Umphathiswa wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko kweli umnumzana Zizi kodwa uzibophelele ngelithi uza kumilisela iqhiza elikhethekileyo leengcali eliza kunika umkhombandlela ngokwenza ibhola ekhatywayo yabasetyhini kwakunye nebhola yomnyazi zibe kwinqanaba eliphezulu, bakwazi ukuhlawulwa kwaye bafumane iwonga abalifaneleyo. Umphathiswa kuvakalise oku ngethuba besindleke isidlo ngale ntsasa neqela leBanyana Banyana kwakunye neqela lesizwe lebhola yomnyazi eRhawutini. Kwilinge lokwethulela umnqwazi amaqela esizwe abasetyhini kwezemidlalo kweli, umphathiswa wezemidlalo umnumzana Zizi kodwa usindleke isidlo sakusasa neqela leBanyana Banyana kwakunye nelebhola yomnyazi, nalapho ebesithi ngamana kula maqela omabini ngenkqubo yawo yokuphakamisa iflegi yeli loMzantsi Afrika kwindebe yehlabathi yabasetyhini nakwindebe yehlabathi yomnyazi ebibanjelwe kweli kutshanje. There is a need for South Africa to have a blueprint to develop women's football and netball. I intend, Madam President Cecilia, to set up a panel of experts on netball and football to lead the establishment of this blueprint. Ukanti usekela kapteni weBanyana Banyana uThembi Kgatlana uthi bengekho lula kakhulu kwaliqela ukufikelela apho lifikelele khona. They undermined us, they looked us down, but it was the fighting spirit that we had in us to represent the country that led us to qualify. Ukapteni weqela lomnyazi leli uBongi Msomi uthi nangona kukuninzi okwenziweyo ukubaxhasa kodwa kusekuninzi ekumele kwenziwe. Hope really that everyone sitting here can actually maybe stop taking us even more serious and actually really taking the step of making our sports professional, because we really deserve that, I believe. Umnumzana Zizi kodwa uxolisile kula maqobokazana ngamanzithinzithi agqithe kuwo phambi kokuba athabathe inxaxheba kwindebe yehlabathi. Thabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Koske bamqwathi apho ezindabeni ndiyakubulisa kaloku umzonsunde ekhaya ndikwamkele kaloku koyam idesika yeMozulu mna igama lam ndingumthabile Makhaphela kuqhudeni ungoza kwaMakhaphela nantsi bethuna Imozulu. Phaya ke phondweni lempuma koloni phaya imonti eziphunzane amalinda ngo-20 degrees nayo nokuzolo nje kamandi yonke intsenya ngomso ngorhatya futhi kusenjalo phaya kogqaberha neziphaluka ngaye kaloku la 18 degrees. Ukanti imeko yabobona phaya ko-Free State eBloemfontein lishumi nje likhatshwa sisithoba ngamafu phaya qabaqaba nje ngorhatya kwakhona phaya imini kube Bafuna kwakhona mbukeli phaya ko-Sasolburg ngo-25 degrees. Bona ke benje nje phaa kwelaa phondo laphaya eGauteng eJohannesburg eSoweto naseRandburg ngo-22 degrees nayo noko kakabi kwahlaba nje yonke lava kwedinalaya ngomso kanti kunjalo mbukeli wam phaa koVereniging ngo-25 degrees ngamafu nje angephi. Ukanti imeko yabobona phaya KwaZulu-Natal eThekwini ku-20 degrees ekhatshwa ke mbukeli wam ngamathonsi emvula nje yonke laa ntsenya ngomso kanti koMgungundlovu kwaZulu kuye futhi la 22 degrees wamathonsi entshizane. Yenje nje kuyona imeko yabo phaya eLimpopo ePhalaborwa ngamashumi nje mathathu ekhatshwa sesibini limathumba ndakampela kwakhona futhi laZulu phaya kanti emini bona benje nje phaya ePulukwane ngamashumi 27.
zeyenje nje yona imeko yabo phaya eMpumalanga embombela ngamashumi nje mathathu ekhatshwa sisithathu samafu kwakhona yonke nje imini yangomso phaya ngorhatya esekunda ku-24 degrees osibekeleyo. Amanamzo tuthi sijoke phako laphondo lapha eNorthwest koba higenge nengingenza kufuphi phaya ngo-27 degrees ngamafu nje angephi kwasekuseni ngomso kanti xa qhubeka imini yabo phaya eRustenburg kuye futhi la 27 degrees. Ukanti bona benjeje ke phaa kwakho nephondeni eNorthern Cape koKimberley futhi lishumi nesibhozo esisibekele kakhulu nje yonke intseni yabo ngomso kanti ngorhatya phaya eUppington lishumi nje likhatshwa sesathoba. Bona ke phaya kwelaphondo laphaya entshona koloni Kapa neziphaluka lishumi nje nesihlanu ngamathonsi entshona zemvula yonke nje lamina ngomso masivaleni bethu ngalo kwimozulu yethu ngeGeorge ngo-15 degrees naye uzolile. Kukaka kwakho yam edesika yemozulu mna ngibithanda kangaka xesha lemyoli. Ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi.